Lian, Reverend Doctor Cin Za Lian, tuni eite lakah kha lam tawh kisai ahi zongin, taksa lam tawh kisai ahi zongin, pilna tawh kisai ahi zongin, ama lungsim sunga Pasian in ah a koih bangbang suakta tak hong zang dingin i sam nuam a, Topa in hong zatsak in, amau innkuan hong zatsak in ah, a hun manpha tampi takte nusia in ah tuni in ah eite kiangah hun pha hong piak theih nakpi takin i lungdam a, amah le Kha Siangtho, a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah Halleluiah sagih vei ci in ah, a tua tak ciang amah hong zang ding a, nin tak ciang a ban ah zom to kik dih hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khat cian lai lo maw? Cian lo maw? Khut beng na tawh muak siasia nei le. Amen. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Ya, laptop kong tawi deldal tak ciang sutnote a mai kisuang pian kai ve. Lawmte nong gen hihte na tawi le sutno nong lakkhiatsak dei hong ci in ah. Tua bang liang hi sam ken ciang lakkhiatsak peuhmah kente ci hi. Ko Kawlgam lamah na na nei mengmeng lo in ka neu ciang lak nuam se. In tua dan in ko a nei thakte pawl in maw kipak in hihte hong lak ding e. Tua tak ciang den ciang a hiah i hih lamte na khangto mahmah in, kei zong no thu hong kan, hong kan, hong kan in ah khangnote lai tei mahmah hi. Sermon kimawk piak thei lo hi, a puai nuam lo na gen a le na maizum ding hi cih ciangah kei zong kiging e. Tua ciang PowerPoint hong kiging pah lian in, laikung laidal tawh na na tei kha le uh, kei gen pen lap lo ding ahih takteh na theihsa bawn kei kammal manlang lua kisa kei nangawn in tel lo dekdek hi. Tua ahih takteh a lai tawh zong en ding, a aw tawh zong za ding, mit tawh mu leng zong tawmkhat kitel tuam ding cihna tawh tua hong kiging hi ung in, Topa'n thupha hong pia ta hen. Din lamin Lai Siangtho sim phot dih ni guai. Lon ngah ni maw? Late nambat 42na bang ahi a, leilon ngai a tang 1na. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin, Topa aw, na thu ka lunggulh hi. Tunin a lunggulh taktak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei lunggulh buang sam ni a ci teng khut lam dih ni ei guai. I lunggulh takpi dia, khut bengna tawh muak dih ni ei. Ken thu ka gen ciang a maw, i mi en kawikawi na te a lunggulh lo teng thei ding ka ve tu na. A lunggulh tengin en ding, a lunggulh lo teng na lusu ding na hi ve ua. Tua ai ang ken khat lam a positive a ngaihsun le, tua a lusute pen tha ngah lua thu ngetsak a, tua lam a la leuleu ta. Tua man tu laitak bel thunget hong neihpih dah mai un la, i kipat ma na neih teng uh sim pah ni. Nong pai ma na ngetsak teng uh sim ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Na na tu vo leh i na nakpi tak lungdam ei. I hunpi pai ma in a tawmkhat kong gen nuam a. Sia Mong in zong hon khat hong gen in ah, revival cih bang hiam cih hong gen khin in nakpi tak lungdam uh hi. Tuni sun hun, nitak hun pen hun nong piak uh ka lungdam mahmah. Guai, tua leh tu i hun ma a ciah ding i om pak na hong khut lam sin uh leh, a nai ciangtan a ciah ding i om na. Om lo maw? Topa hehpihna phat ding ei no, a tawp dong tu ding ne uh takteh. Topa'n thupha hong pia ta hen no. Kei a tawp dong a tu dingte tu nuamsa e. In tua takteh khat hong dong lai dih ning guai. Hong maisak vo kong dot khial kha ka le maw. US na tun khit uh tak ciang ahi zongin ah, i khua lamah na om lai uh zongin ah, zi, UPC na hih khit takteh na zi pen pawl dang hi a, UPC ah a livaisak zo teng dingpak dih ni hehpihna tawh. Papi lamte maw? Hei. Halleluiah. Nih maw? Thum. Hei, li. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen o. Tua teng pen UPC tangval muanhuai mahmah teng hi in ah, pawl dang zi na na nei uh in, a zite uh UPC ah a kai zo teng hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Khat za nuam leuleu hong maisak vo. Nupite le na kiging uh hia? Nang UPC hi in, na kiten cil a, na pawlpi hong suahpih ning ci-in, a yang hong khem kik ahi ve. A yang a simtham taka nang thu na ngen, na ngen in, a tawpna tak ciang UPC a kai zo teng ding sin uh hehpihna tawh nupi lam. Halleluiah. A dang om lai. A dang om lai lo maw? Ding ngam lo maw? A tam peuhmah hi ve, na ding ngam lo hi zo te, a pasalte a kihtai ve, nuveite maw. Ei, na pasalte a zahtak thei na te Topa'n thupha pia no. Ken hong thei gige, na pasalte nuam a sa mahmah hon khat maw. UPC na suak hi lo cia pasal na ya, pasalte a kai zo ngiat teng Topa'n thupha pia ta hen. Tulai nungakte zong pasal na neih tak ciangin ah, pawl dang ngai kei un hong ci keng, ngai zun. Na kiten ma un siate hong sam un la counseling beisak un. Halleluiah. Sia Awn Sian in a tangthu khat hong gen ve, thupi sa mahmah ka hi ve. A lawm ngaih pen AG sung ngaih ciang Pa Cin Dam ngaih cinte sam in counseling bei in tua tak ciang UPC suak in a nih vua kiteng ahi ve. UPC om suak pai hi. Tua ahih man tuni cih mah bang i upna pen man hi cin i pom khit tak ciang hangsan taka gen ding Topa'n hong deih hi. Tua America kong pai kik a ka lungsim a nuam het lo khat bang om hiam cih leh, kong pai masak lai-in ah lawmte in ah America pai peuhpeuh in thuman gen ngam kei in mite i zaknop ciang dik bek gen in, tua manin sum tampipi ngah hi hong cih ciangin ah, pastor in thuman gen ngam lo cih pen hi thei kei, gen ding hi ci. Kong pai ciang ka gen a, hih khawng bel nuamsa meh, mun dang tuamtuam zong nuamsa, a mun hong gen kei ning, mun khat ka gen a leh ka gen khit phet a thusit ngah lian ka hi ve. Thusit ngah lian, a UPC te upna zong ci tuan kei veng aw. Lai Siangtho in ci ngiatngiat, ci ngiatngiat a, Jesu sisan hanga mawhmaina gen, tuiphumna hanga mawhmaina Lai Siangtho teng gensuk, tua ciangin ah thungetna hanga mawhmaina gensuk ciatciat. Ka tuakkhiat lian tak ciang ko upna hi kei, nong pai bang dia hi, bang hih diang pai ding hiam ci lian. Lawm aw, Lai Siangtho hi in thuk mahmah hi, na sim in ka ci-in ka vaikhak a. Tapidaw sungah ka lungkham penpen, gupna ngah ning ci-a kitel sinsen napi-in Lai Siangtho i zuih sawm loh lian pen ka lungkham penpen hi. Hi na sa uh hia? Tua man Lai Siangtho a zui kim ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tuni ciangciang ei pawlpi Oneness te upna le zuihna lampi pen khial nai lo hi ci-in teci kong pang hi. Lungpatau peuhmah kei un, man lai hi. Halleluiah. I Lai Siangtho a man ahi zenzen le pen kituak lai mahmah hi, Topa'n minthanna tang ta hen. Lai Siangtho a man lo hi le bel thei keng. Thu taka sinsin tem Lai Siangtho man kei peuh ci sansan in ah. Tu ciang Lai Siangtho man hi, Topa'n thupha piaksak ta hen. Hai le tu in ah i thu lam i pai nuam a, tawmkhat gen to ding hi. Tuni pen hun ciangtan om ta kei leh zong, kong theihsiam kei leh, zan khong ciang sam nawn kei le uh cin kei sum zaw ding ka hi teh. Tuni i gen nop thu pen lungsim khempeuh piak ding ka ut a. Tua man tuni i revival a kici tawh kisai hong thu kong gen nuam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man ah Lai Siangtho i sim theih nadingin ah a masa penpen Lai Siangtho tang i en to ding a. I media lamten zong tua Lai Siangtho tang sim ding website panin ah hong etsak leh PowerPoint pan hong khahkhiat leh ci-in ah Jesu min tawh thum ing. Tun kipan ta ding hi hang, Lai Siangtho i sim masa ding a, tang nih kong teelkhia. Tua Lai Siangtho tang nihte pen ahih leh Thuhilhkikna lian 6 a neu 4, 5. I lot ngah hia guai? I lot ngah leh ci pha put ni leh a na teng pai mai in ah. Israel mi pawlte aw, ngai un. Eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it in. Halleluiah. A man hia leh? Tua leh tuni in bang i phawk masak pen ding bang kisam hia leh? I Topa Pasian, Israel Pasian hi a, lei le van a bawl Pasian hi a, i nuntakna hong siam Pasian hi. Tua pa pen tuni in ah i lungsim khempeuh, i hatna khempeuh, i pilna khempeuh tawh it ding Topa'n hong deih hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lawmten ngah nai lo hi tam maw? In tua ahih manin Lai Siangtho tang i cih mah bangin ah, i Pasian i cih kua Pasian hiam? Tu laitak eite biak Pasian, Pasian khat bek hi a, amah sim loh Pasian dang om lo hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ciang a nihna Lai Siangtho sim leng ka ut lai-ah, Johan a lian 4 a neu 24. Lungdam Johan a lian 4 a neu 24. Tua bang hi a leh i lut ngah penpen, Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Tua kei sim pen bel version masa pen maw. Tua no cih pen version nihna hi. Tedim mite zong khangto mahmah in version tuamtuam nei ta hi a. Sim lai dia le, Johan a lian 4 neu 24. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Tua i tan a ci kei maw taw. Ei, Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi. Hih pen a nunung penpen version hong hi leuleu ta. In tua mana version nga hiam, sen nga hiam khat kinei to ta hi na. I Lai Siangtho Zomite khangto mahmah tan version nga ciang mang kinei to ta. Mangten version tampi tak na nei khin ta uh hi. Tua sung pan na kuamah kivui phan lo ina, amau i sim nopsak pen amau na na zang zel hi cih tua kong gen nuam masa. Tua hi ta tun khatna, revival i cih tak ciang ei kamah khanlawhna ci ziau pakhiang khatna maw. Khanlawhna cih ciang a ihmu mi khat ci thawhkikna pen khanlawhna kici. Ahi na le, zingsang na thawh tak ciang bang ci na hia, khang lo ving ei. Tua man a lum khat pen hong thawh tak ciang khang lo ei kici in tua pen khanlawhna pen revival i cihna hi khatna. Tua tak ciang a revival cihna i et leuleu ciang lawpna kici leuleu na, biakpiakna sungah nopsakna i ngahna pen tua pen revival mah na hi leuleu hi. A thumna ah hinkikna cihna, khalam nuntak kikna cihna, biakpiakna lam nuamsa ngiat cin lungsim takpi tawh i biakna pen khanlawhna lian pen na hi hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi le tua khanlawhna i cih pen, revival i cih pen hong tun theihna dingin bang kisam hiam i cih teh, lungsim khempeuh i piak kul hi. A tungah Lai Siangtho sim bangin maw, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na kha khempeuh tawh na bia ding hi. Tunin biakinn sung i pai laitak i lungsim khempeuh pia leng a nuam lo om dia. Bangcia pawlkhat lam a pawlkhat lam lo. Bangcia pawlkhat lawp a pawlkhat lawp lo. A lawp thei teng pen lungsim a pia thei teng lawp pah hi. Lungsim khempeuh a pia thei lo teng kilawp zo lo hi. A man na le i thatang a pia thei teng pen kilawp pah hi. A pia thei lo teng kilawp nai lo hi. Tua ciang biakinn sung a om khempeuh a lawp dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua man biakinn sung khempeuh i lawp ziahziah tak ciang revival man hong hi pan ding a. Hih takah a mai-a lam teng bek pen amau tunga revival a om bek hin, biakinn sung revival om nai lo tawh kibang hi. A hiang Pasian in biakinn sung dimin revival hong koih khin a, nang i khensatna hong ngak zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin i lungsim khempeuh i piak theihna mimal khat ciat tawh i kiamna i lungsim Topan hong en na hi. Lungsim piakna ci a siate in hong gen zawh mana piak ding hi tuan lo in ah, i nu i pan na lungsim pia uh cih tawh zong kipia thei tuan lo. Eima kungtung mahmah khensatna neihna tua hi Topa deih pen. Halleluiah. Tua man tuni in ah i Topa in zong na dang hong ngen lo in, Paunak a lian 23, 26na ah, ka ta aw, ka thugente ciamteh inla, keima gamtat bangin nang zong gamta in cin. Tua version nunung ah tua ci in ah. A hiang version masa Manglai bang ci, my son, give me your heart. Ka ta aw, na lungtang hong pia in ci ngiat hi. Halleluiah. Tunin Pasian na lungsim pia zo lecin na sungah lungnopna hong om ding a, na Pasian na lungsim na piak hunhun ah na sungah khanlawhna hong om ding hi. Na sungah nopsakna hong om ding hi. Na sungah kipahna hong om ding hi. Bang hun ciang kipahna om a, nopsakna om a, khanlawhna om hiam cih leh Pasian na lungsim na piak ni-in khanlawhna om hi. Halleluiah. Tua ahih man biakinn a paina piang khanlawhna nei lo i cih pen i lungsim Pasian pia zo lo cihna hi ve. Biakinn a pai in mite lasa nuamsa mahmah, en nuamsa lo cih pen Pasian i lungsim pia lo cihna hi. Tua ahih man tunin Pasian in a pia dingin hong sam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man nang khensatna hi zaw Topa in hong ngak. Nang i khensatna tawh Topa nang sem ding hi zaw hi. Na lungsim tantan Topa nang sem ding hi zaw hi. Halleluiah. Lungsim a pia ding Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi teh tua lungsim i piak zawh nang bang kisam? Jesu hong itna i ngaihsut kul hi. A thu om lopi in khanlawhna om thei lo hi. A thu om lopi in bangmah kici thei lo hi. A thu om lopi in lungsim kipia thei lo hi. Jesu hong itna ngaihsun lecin na lungsim pia thei pan ding hi teh. Halleluiah. Lawm i ngaih laitakin ah zan zong i muh thei lopi. Kua hi a i ngaihsut? I lawm ngaih. Jesu lawm ngaih dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jesu tua kipan ngai ning a ci teng khut beng ziahziah dih ni guai. Jesu ngai lua kisa ihmu thei lo dingin Topan thupha pia ta hen. Ai mang zel ve hang maw? Ai ang Jesu ngai a na ihmut theih kei leh na tha dim ding hi, zawngkhal lo ding hi teh. Leitung thu tuamtuam ngaihsutna tawh na ihmut theih kei leh na tha bei ding a, Jesu ngaihsutna tawh na ihmut theih kei leh na tha dim ding hi, Topan thupha pia ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Kei tun America kong pai a nihna in ah, kong pai maisak lai sang gawng zaw kai ve. Na um uh na leh. Kong pai maisak lai ka kawng pen 33, 34 hi in kigak pian ei ve. Tun 33, 34 mah hi, na nei lom duam le 33, 34 maw. Hoih bek lian. Zat nuam lian. Bang hang a hih ciang a om thei? Pasian thu ka ngaihsut tak ciang ken tam, an tampipi na lo. Thu ngen zel. Topa gik lo leng khualzin zo lo ding, na na sem zo lo ding, ci ken an a sikel a ne. Halleluiah. Tua ciang zatui ne zel ka ve tu laitak. Tui cia sin ne ngiatngiat kai ve. Kei zong sikhang nei kai ciang a. A yang tun ka nek lo zawh ni thum bak hin ta. A zatang a om lo hi lo. Om, ka thazang lua. Bang hang a ka thazang, zingsang sim thu ngen kai ciang ka thazang hi, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei nung teng tawm khat thau pian dek teng ka gilong tuai pian e. Ka gilong tuai pian a ciang koi cih peuhmah ding, zingsang la lam siau zo peuhmah lo kei tekte ci-in. Khatvei zingsang thunget ka sin ah halleluiah ciang kamtuam ka paupau le lam siau sang na na nuam zaw hi. I na zong vak hi. I thagui i sipai zia zong na man hi, Topan minthanna tang ta hen. Lam siau zo lote zingsang thunget ding Topan thupha pia ta hen. A yang a nai lang mong hun pia ding a thunget ding pen kithei lo hi siang ngen leng maw. Khat veivei thunget ding suak peuhmah lo. Khat veivei ngen vang lo le ban taka pai, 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 nai khat ah zong kizo lo maw kai ve. Tuate bang, i meltheih teng a ding thungen ding, sia teng a ding thungen ding, Israel te a ding thungen ding, i gam a ding thungen ding, America kumpi a ding thungen leng nai khat pen tomcik khat sungah bei maw kai ve. Khat veivei ciang tuate kiphawk vet lo, ai ciang thunget ding om vet lo. Tua ciang bang ci ding, kamtuam paupau le cin tua tak ciang thunget ding lang le lai ve. Ci maw tun nai ve kamtuam pau pe khat lam a ci neng. A mai ve, bangci nget ding ci na theih loh laitak Kha Siangtho nong hilh ding ci ve, na ci maw tun nai ve. Kamtuam na na zangzang le cin Topan thupha pia na, na tungah nopsakna hong tung ding, Topan minthanna tang ta hen. Ci maw tun na khat kong gen deh. I Tedim lamah Sia Cin Khan Pau thei teng ni maw Tuithang. Khatvei ko khawmpi nei na. Lawmpa in ah tawpna thupha piak ka cihsak vua leng ci thei pak lun kamtuam tong zom ve cin kha ke bilbel ahi ve. Tua zong a hoih lam ci ni mate. Ci maw tun nai aw kamtuam pau khawng. Khat lam a ci ni ci leh. Tua ciang na nget dan ding na theih mahmah kei leh halleluiah, halleluiah, praise the Lord, Topa aw, ci to le cin pai dih lel hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua manin i lungsim piak theih nading Jesu hong thuakna ngaihsut kul a, hong itna ngaihsut kul hi. Tutin Jacksonville ah ZCMF Conference ah pai in ah, nitak khat lawmten sum ap thungen ding hong sawl in, ka din toh tak ciang tun na khut sung ua bangzah hum nei vua ka cih leh pek khat ci. Aw, tua leh thunget kipan ni ci. Topa aw, nang in vantung pan leitung nong pai a, na nuntakna hong pia, tua laitak ko pek khat zawzen na mai-ah kong ken uh kilawm sa buang kei ni teh. Ko zong tamsa peuhmah kei ung. Pawlkhatte in an hong taih nuam inteh, hamburger hong nesak nuam unteh, buffet sai-ah zong paipih nuam unteh, buffet pen bel zingsang lamin pek 8 bang hi, nitak lamin 11 bang hi. Topa tua zah zong ko a ding ngaihsut le nong tatkhiatna tawh pen kilawm kei tawm lo lai. Thu deih taka nget to le pawlkhat ka thunget lai na na nui hei ve. Sia En Cin Pau thunget vai zawzen. A yang tua nia thungetna Topan thupha pian a za nih kha ngai ve. A za na 300 kingan, tua nia 600 val kingai. Lawmte lungdam bilbel e. Kei khat veivei ngaihsun. Tunin Topa hong pai henla, ken ka nuntakna hong pia kai teh, nang nong piakna kei a ding kituak hiam hong tuat dih veng ci le gua, i tuat ngam dia? I tuat ngam dia? Tunin na sumpi piak uh bangzahte, guai, hehpihna tawh zum lo takin Pasian mai, pek khat a khiate nong lam sin uh, Pasian hehpihna tawh. Amen. Topan thupha hong pia ta hen o. Lam ngam nei ta, Topan thupha hong pia ta hen o. Tunin tua pek khat na piak pen hong pai kik khia le Topan ken ka nuntakna hong pia ci leng nang na pek khat nong piak tam lua na sa nang ci le tam lua a sa ding kuamah om lo ding a Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian hong pai ziat lo thu hong sit loh bel hampha tak hiang mate. Tuat taktak leng maw? Tuat taktak leng. Kei dong kingaihsun zel. Khatvei ka lawmnu in a bang ci hiam cih leh, aman bel U Lian aw zong ci khol loin, lawm aw zong ci khol loin, hong gen cianga nang bel. Na zi na ta ding zong ngaihsun kei teh, ei omna zong ngaihsun kei teh. Pawlpi bekbek, biakinn bekbek, nang vei mission bekbek hi. Na thunget ciang zong innkuan a ding na nget lamzak keng hong ci vate khatvei. Ahi takpi mai e le, kei le kei kitongtat kik e, kingaihsun kik in. Ka ngaihsut ciangah hong cih ma bel ka innkuan a ding ngen khol lo mah hi ngei. Topa aw, Tedim biakinn zawh nang, Topa aw, tua nang mission zawh nang, tua nang, tua nang, ci ngen to, ngen to in a. Tua ka nget tak ciangah pen ka innkuan a in ka phawk loh laiteng Topan ka innkuan thupha na pia zaw hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Nang innkuan bekbek a ding ngen ken, kimangngilh bawl le a dang in ngen in Topan nang innkuan thupha hong pia zaw lai ding hi. Hai, tua ka gen leh tu in a biakinn hong lak nuam pak ing ei, Tedim biakinn. Tua ciang tu laitak a nasepna khat hong lak nuam pak. Tun Pasian tung khensatna kician i neihna kha le bang semkhia ding hiam cih i ngaihsut a kul hi ta hi ve. Kei bang zong na ka sepna, Pasian a ding bang sem thei ding ka hiam cin ka lungsim a gelna ka neih takteh, nakpi tak na hih pen i biakinn lui hi. I biakinn lui hi in a, 2008 a kizai hi in, 2008 ciang dong hi ci lai hi ve. 2008 maw? Hih 2008 hi in a, 2008 a pen tua i foundation biakinn nuai pan 2008 a kipanpan hi in. A hiang tua 2007 kum in a khanglam foundation teng kizo in a, zum teng kizo khin a, tu laitak Sia Go Deihte zumpi khempeuh pen 2007 kum a kizo pan hi. 2007 kum a kipan hi, 7 kum bang kizo in a, hih pen 2008 kum hi a, kha 3 kha ni 6 maw? Tua ki ka zaih lian in. Hih pen lamto a nuai pan a suto, suto, suto in, inn peuhmah phel nai lo. Tua ciang a kahtohna ciangciang a kiphel to in, a phai lam a khuam kak thum a kila phei lai in a, pi 63, 36 biakinn lian hi in a. Tua ciang zum le biakinn pen 63, 54 hi in a. Tua 54 a nuai lam 18, 63 pen that nih pakka building, tua i lawmte zum nuai ah that khat om lai. Tua hih pen tu laitak a khang lam a Sia Nangte omna, Nu Dimte omna tuikhuk pen hih kem hih teng hi. Tua tuikhuk tungah a kilamnelh to suak hi in a, Topan thupha hong pia in. Hih tawh kisai tun lakto zetzet mai ni maw? Hihte tun a foundation hih lai-a, a zawlpite khawng engineer ka sepna hi zen ahi ve. Engineer sem a dang la lo in a, lawmten tua man a hong muang pha lo ve. Na nasep sia mang in teh ci, tu ciang nong puk nai sam lo, Topa hehpihna pha ta. Halleluiah. Ya, Pa Pau maw, Pa Pau ya, tate om ei, na pau na sepna hi ei, na dong vo. In. Ya, Mungtawng i pa maw. Pa Pau. Pa Mamau, Lettama pa, tua ciang Pa Yana pa maw, ya khuamte Mamau hong hisak hi maw. In paito zetzet mai o lawm, 2008 kum vive hi te. Lian ciang tawm khat hong gen to ning ei. Hih pen amah khuamte le zawlpite pen Chauhmu. Tua hun laitak a Chauhmu i cih pen tu laitak Khawnmu, Sitmute sang gol zaw lai hi. Tu ciang Tongmu, Ngamu khawng neu mahmah, Chauhmu khawng neu mahmah ta maw. Hi ni pen na en pang leu cin a. Denang lak pa ko lo. A bang cia tai mong a le. Tua khit he, hi en pang vo, hi en pang vo hi a. Tuni taka a khanglam that nih 18, 63 ka cih pen maw. Mi au that, ya a nuai pen tun Sia Kap Thangte ni lam a khuam kak li hiam khat pen an buka zangin a tung amau omna nei in. Tua pen Sia Go Deih om masakna mun ahi ve. Tua ciang Sia Go Deih in sep tak ciang local quarter mun amau omsak in. Tun Sia Kap Thang hua tak a om in. Hiai a langlam khempeuh zum khan hi mang hi. Tua pen 2007 kum a kizo maw. In 2008 kum a tua biakinnte a paito. Tai suksuak uh le lawm. Hi in, Pasian hehpihna tawh hih pen sum a omsa kizang hi lo maw. Damtaka dongto, dongto in a, a kipaito zel hi in a. Pasian ompihna tawh a hun hun a Topa in hong sik zel hi. Tua tung kingah nawn lo maw? Ei, tua hi lo. Hih bel border song tu laitaka ka hanciam pen maw, zo nai lo. Hih ciang lingleng a om lai. Tua duh, tua biakinn thakte hong tungto lo maw, thak lamah. Tu laitak Sia Thangte in zong tua zumpi teng a zat uh hi na, Sia Kham Mang hun lai maw. Hih bel tua i ta chairman te innka pan zaisukna hi na tunglam maw. Tua hi a tunglam pan en pauh pen tu ciang nong kizang nai lo. Thatku kizang zo nai lo. Bang hiam cih leh tangmante kibawl zo nai lo. A kah lei kibawl zo nai lo maw. Tua ciang hih a khang lamah pen tawmkhat ei lam style lo deuh diak kai ciang lawmteng mawhsakna lianpi khat na hi bilbel. En a gamdang style dan a i bawl a le i lawmten na mu bal lo haih tak ciang a. In tua ciang pulpit bel tawmkhat sotsuk nuam lai, bang hang hiam cih leh hih an a nuai a teng zum teng kizo khin in tua zawh khit tak ciang hih a tunglam kipai haih ciang a pulpit ka lak ding uh ciang a tua inn teng phel ni ciang lah tawmkhat ana pian in a sungah a omsate ana in. Tua ka ana man uh a tua a khum zawl a ka hih uh tak ciang hong sang lua in. Tua ciang tu laitaka lawmte nong huiphanna penpen tua pulpit na a khang na om in tua a khang pen. Hih taka a khang lama tua pulpit lak takte i cia a zawlpi kikoih masa in a nuai kiciang nai lo maw, khuam kibawl lo a. Ciang khat a sunglam pan ka letsak leh, okay, pi lang, pi kuk tang khua ka cian uh ciang kia e. Hong kiat tak ciang a, a pang teng hong khang in tua tak ciang, koi hoih kei ai cin khawlsak in, a nuai pan a tua inn sunglam pan okay ciang to kik in khuam a nang. Tua pen tu dong a khang suak e. A yang Pasian hehpihna tawh kia lo ai man Pasian hehpihna phat ang. Tua ciang hih ciang a sung pen hih tua pulpit a ci la maw. Hih pen tawmkhat zat nuam kisa lo in a, a pam lamah tuah phei, a nung lamah hi. Hih pen zang siam leng hong nuam mahmah ding a maw, a bem a pai ding, tampi tak kita thei hi. Hih pen a gamla pan zaihna. Hin, hih pen tua kuata kei paikhiat khit, Sia Nang Cin Lian Okatha hong sep tak ciang a, local ten hanciam pakin hong lamkhiat uh local kuata hi. A yang tu laitak Sia Thang omna hi. In, hih kuata zong biakinn hua kah lei a ding leh, ta inn sunga tangban dia ka lei sing khempeuh leh, a na khempeuh hiah kuata na na zang mang leuleu uh e. Tua ciang kah lei kibawl man nawn lo, tangbante kibawl man nawn lo, tu ciang nong kizang thei nai lo pa hi ve. Tua ciang Topan na lungsim ung lawng ta hen, Topan lo teng a lam ding nong deih hi, Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Hei hi ei tu laitak a zatzat uh maw, a nop ci a. Tuna ia a zat hang hi tua i kongpi lian a lut phei leng biakinn hi na, hua khang lam pen kimu lo den a zum khan teng maw. Tua ciang ia thatku kah lei ding hua a kong om khin in ia, a kah lei tau dingte om khin in kah lei kibawl zo nai lo. Tu donga kibawl no lai, bawl nai lo. Tua mana tu donga thatku zong kizang thei nai lo. Vasa ek dim zel ahi ve. Kei ka pai to ciang a tunga va kain va hah zel e. Vasa ek kawl gik dim zihziah, dim zihziah. A yang tun tua pen Sia Thang om lai na manlang tak kisem thei le zong a ut pianpian. Hin hih taka no tengin nong veina uh le Tedim biakinn pen kizo vat dingin tua tak ciang kihong ding hi. Tun biakinn honna om nai lo hi. Tu ciang i zo thang Tedim biakinn pi honna om nai lo hi. A lut kuma Sia Nang Pek hon pen zazi in kongpi zong kinei nai lo a, zat theihna dia kihong pak hi a. Tun Tayawan a honna om nai lo na, i hon zawhna ding Topan thupha pia inla na lungsim uh Topan nang sem inla. Pasian gam a ding kei U Cing a ci na om vua le internet, email pan zong la ing khak thei uh teh. Hih tengah zong ken ban nei ing, tua na na khum thei lel hi uh teh maw. Sayan pen kei Pasian hehpihna tawh man taka zang nuam pa ka hi a. Tu ciangciang Pasian hong ompihna tawh biakinn Tedim a tua ciang kitunin biakinn ka cih takte i biakinn lamdan kibang lo hi. Tedim biakinn pi lam laitakin a sum zong keimah, engineer keimah, a makaih keimah, van zong khempeuh keimah, bang hangin local meeting tu leng kei tung a vekpi hong sung pahpah uh ahih tak ciang tua hi. Hih pawlpi pan teng 20 na pau an uh a local ten na na khak uh a Topa hehpihna ka phat hi. Pa Khup Thang Lian Khup hiah Malaysia om lai-in ah teng 4 local ten a khak in ah kongpi tua man tavuan hong lai hi. Tua zong uh ah pisa mata laidal pia in ah tua Malaysia ka pai ciang man na na zuak in tua teng teng 4 bang ngai in ah local ten na na khak to hi. Kei tung lian ah pen ai le teng 300 le cih khat ngai in ah 370 a vekpi a kigawm tua zah bek tung hi. A yang tua teng 370 tua ciang biakinn kizo a, a lamdang lua Pasian nasep hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A yang hi tak ciang kitun theihna dingin Tedim local lo a pen that tul val sum piak lo hi. Tua zah ciang local tawh i pankhop tak ciang na kisem zo a, tu laitak siate nuam takin a zat thei biakinn hi, tun kizo siang nai lo, Topa in minthanna tang ta hen. Tua ciang khat pai leuleu ni ei leh. Tua ciang sermon pai kik ding maw. Pasian i lungsim i piak a le Topa ding bang sep ding kiam ci i lungsim piak khempeuh hong ne hi, siang gen leng maw. Pasian tawh i lungsim khempeuh pai a ciang sem nuam na om. Hih zong tu laitakin ah sang naupang, college sang naupang ten Pasian thu bangci muh ding ci a ka ngaihsut takte, Korea ka om laitak a ka vision hi in ah, ka tun ci lian hi leh a ek ka in lei zo ding a, a yang tawmkhat i kim i pamte kammal i ngaih tak ciang kipaikhial zel hi. Aina le, tua yang Topan 2014 kumin a mun hong leisak in ah Sayan pia in ah, 2014 December kha tak ciang pi 50,180 Topa in hong pia a. Tua mana tuni pen khan giat dinga cing maw, khan giat dinga. Hi inah, hi phot inah, tua pen tut a sak bang sehnel ka sutna bekbek teng thum val bei khin ta hi. A yang lampi, a hi a mong ciang nong zo nai lo maw, a lang kizo nai lo sehnel sun zong. Tua ciang hi tengah tu nong paito suak lai le an buk lam khin ta kong pai khiat ma deuh a. Tua ciang Pasian hehpihna tawh, hih pen a puat kawm i sikang tawh dal phot in, a sunglam pen nga thatta tawh um kik dingin, a sungah khan dei dingin, sangnaupangte sapsak dingin, tua pana amau pen nitak sima biakpiakna bawl dingin, hih teng paninah siate zong professor kum khat in nih vei thum vei tentan pia pai ding hi hang. A ut teng na hanciam vo, pilna ngah peuhmah tentan la pia ding pai ding hi uh ci. Music tentan zong kisam, pilna theology zong kisam, secular zong kisam maw. Hih pen an buk dinga kong pai ma deuh a ka lamsak hi inah, singum lai teng na tungto pak un mang thei diai takte cinah ka lungnuam lo na hihsak inah, sikkang ciang khuh pan hih ciangin om gige ei. Tua ciang ka tun kik ciang kawm teng um a an buk a zat to ding hi cih ciang. Hih pen tu ciang dong Pasian hehpihna tawh ko om nading inn ka neih loh hang Pasian ko om nang inn hong vaihawmsak a. A yang Pasian gam nasep nadingin tua ka hanciamna Topa in hong lawhcingsak tua ciang i Topa in minthanna tang ta hen. Tua man hi lo a dang khat, tu laitak Buddha gal ah Olive Church a kici zong biakinn Topa in hong lamsakin, tua takah ei leh mi inn 20 leng inn nga om khin ta hi. Tu laitak tua biakinn zong extension kul ahih maninah a huang zong kek nuam inah, a biakinn zong kek nuam in tu laitak pawlpi ah Sia Sang Ta inah nakpi takin a hanciam laitak hi a, tua takah a pau a nuamte zong Jesu min tawh hong kizawn hi, Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian in hong ompih inah nakpi takin amah ading vei photphot leng Topa in na lamdang hong sem hi. Hih Tedim biakinnpi kisep laitakin building fund teng nih bekbek om hi. A yang paito paito in tun teng 370 bei hi. A yang tua teng 370 tawh hih ciang zo ci pen lamdang cih tak a lamdang hi, Pasian nasepna lamdang tak hi. Aina, a yang engineer dang tel zong leng tua zan kizo lo ding a. Lawmte nong muansak lo hang Lamzang ka pai an pan bang ci hiam cih leh, Sia Lian aw, nang sum hau mahmah na hiam ci, a bang hang maw ka cih leh, na bilat mi zat dan bel lamdang hong sang ci. Ken 5.3, 5.2 a zang kai ve. 5.2 a ka zat tak ciang lamdang sa e. Khauh mahmah. Tua hi tak ciang man lamdang sa, sum hau mahmah na hiam, hau lo, Pasian a ding na hi sia pen a hoih pen a sem ding. Cin tu ciang nong a khang kik mu nai lo ding hi. Ai na Sia Thang. Khang kik nawn lo, Sia Thang a om pen pa man tel pen in teh. Tua ciang na up keu le Sia Thang na dong le cin. Tua ciang Sia Thang om laitakin kizom thei ding ka lamen a. Tua man a vei peuhpeuh na om vua le Sia Thang tung zong na pia thei uh teh. Kei bel maban zom ding ciang sap a le pai thei bek, hong sap kei le zong pai thei tuan lo. Sia Thang thuneihna hi ve tu laitak. Hi ni Kawlgam kimakaih dan. Tua in Topa in hong ompih nakpi tak i lung a dam a. Tun zong Topa in na lianpi hong semsak ding hi. Tua in i lungsim Topa lam koih ding, Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitakin Kawlpi Kawllei ah mi 6000 om hi, sangnaupang. Sangnaupang 6000 om in, mi in zong a kip ah border sung hanciam tekin, pawlpi tuamtuam ten zong hanciam tekin, UPC ten ei zong a kipan ta hi hang, Topa in minthanna tang ta hen. Bang hanga hih hanciam nopna lungsim hong om hiam cih leh, mi in mihaite, mihaite hong ci pen ka lungsim ah dim in, na sa lo mahmah ka hih man, bang hangin ei mihaite hong kiceuh deuh diak hiam? Secular lamah pilna i zon luat loh man mi in mihaite hong ci a. A yang tu ciangin a hai lua om sam lo a, Lai Siangtho a kawk ciatciatte hi man Pasian hehpihna pha tang. Halleluiah. Tua man Lai Siangtho man hi ci a, Lai Siangtho mah a dinpih ding Topa in thupha hong pia zel ta hen. Hong tolh kik pang nge guai. Khatvei ka ngaihsutsut teh bang hanga Lai Siangtho bu khat bekbek hi napi in, hih zahtan pawlpi kai hiam ci a deihtaka thuk ta thu ngen kawma ka ngaihsut leh, a phi bang mu ka hiam cih leh, Lai Siangtho sang kahna mun kibang lo in ah, Lai Siangtho sangte in a book basic study pen na kibang lo in ah, tua ciang amaute i bulphuh laibu le a sa lai-atte na kibang lo in ah, tua theologian te a kibat loh manin upna hong kah, Lai Siangtho pen amau muhdan tekin hong hilhcian uh tak ciang hong kibang nawn lo, tua a kibang nawn lo hilhcianna hangin pawlpi a kai hi ei cin mukhia hi. Bang hang hiam cih leh, hih Lai Siangtho bulphuh lian leng a ka lo ding hi tampi hangin, theologian masate laihilhna i et tak ciang hong kamang hi. Gentehna in Barclay in na bang ci a, tua ciang Augustine in bang ci a, hih gel bang etteh pak leng, Barclay bangin Mate 28:29na pen Jesu gen hi lo ding hi ci mawk ahi ve. Tua tak ciang Eloheinu in bang ci hiam cih leh, Sawltak a lian 28, a lian 2 a neu 38 bang pen bel, hih pen a kiteikhial hi ci mawk ahi ve. Tua bang nana theologian ten hong hilh tak ciangah tua a simkha mite in a kiteikhial hi, a man lo hi cih lam in hong pai zel uh a. Tua pen a man lo hi lo zaw in, a en ciante in et cian dan na kibang lo hi zaw hi. Eite Lai Siangtho pan a tai lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni in zong revival khanlawhna a tun theihna dingin a man khanlawhna kisam a, tua Jesu ei a ahi taktakna ding kisam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man i lungsim bangci piak ding? Jesu hong tatkhiatna thu thei ding. Jesu hong itna thu thuk takin ngaihsun lecin ngai loin om thei lo ding hi teh. Halleluiah. A nuai-ah en pah leng khanlawhna tung masa penpen i et takteh, bang hangin khanlawhna tung thei hiam cih leh, thungetna a nei tamte tungah khanlawhna tung hi. Tua leh thungetna a nei tamte kuate hiam cih leh, a vei mahmahte hi pah hi. Hong itna thu a thei mahmahte le a vei mahmahte bekin thunget tam a, a vei khol lote in pongman thungetna ciang hi a, pongman thungetna ciang tawh khanlawhna tung zo loin, veina tak tawh thungetna khanlawhna tung hi. Halleluiah. Veina panin zong kihai ngam a, kigum ngam hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Nupite na pasal in hong sihpih ngam kei leh na lung a muang dia? Kei khatvei ka lawmnu kiangah, nang khat nang pia zo keng ka ci leng telkhial dektak e. Nang khat nang pia lo ka hi aw ka ci. Kua hiam, kua hiam na piak? Nang midang ngai maw, kua? Thusitna paipa lian. Tawm khat ngai phot. Tua ciang kei zong na ngai o leng gen ning ei. Jesu a khatna, nang a nihna ka cih ciang lungdam sia hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Jesu a khatna hi. Tua ciang i zite a nihna hi. Jesu khatna pia zo lo na om uh hia guai? Tu laitak hong gen leng bel nuam kei inteh. Ka zi ka tate kuan na kem ding na cih bang leh Jesu khatna ngah lo ahi ve na lungsim ah. Jesu khatna pia ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nupite in ka ta kuan hong etsak ding ci-in na ta tawh pai lel ve. Jesu khatna na piak a leh na ta teng tawh na pai ding pha ziau hi. Jesu khatna a piate in Jesu ngai hi. Jesu khatna a piate in Jesu it hi. Jesu a it, a itna ngaihsun hi. A itna thu a ngaihsunte in a lungsim ah veina nei hi. Veina neite in thu ngen hi. Thungente tung khanlawhna tung hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih man Mate sungah dena Sia Mung gen, ngen un, na ngah ding uh hi. Zong un, na mu ding uh hi. Kiu un, hong kihon ding hi. Jesu kammal hi. Ngen un, ngah kei ni uh teh ci lo, ngen un, ngah ni uh teh. Zong un, mu ni uh teh. Zong un, mu ni uh teh cih pen ka ngaihsut khat hong om in ah, lai i sim takteh i lunglutna lian bek kiciamteh in lai kita hi. Kigit hi maw? I lunglut loh peuhmah kitaisan, kitaisan e. Tua mah bang Lai Siangtho i sim ciang zong i lungsim hong sukhate kigit in, hong sukha lote kitaisan hi. Tua man i sanggam pawlpi dang tuamtuamte in Jesu min a tuiphumna amau na sang zo nai mahmah lo ahih tak ciangah, tua man uh a simkhak uh takteh taisan zatzat ahih tak ciangah tel zo lo ahi. Aina, tua mun a simkhak ei pawlpi upna hi kei ci-in taisan zatzat ahih ciang tel zo lo ve. Tua ciang tu lamah ka ngaihsut bang hiam cih leh, Lai Siangtho sangin i pawlpi upna kithupisak zaw kha. Tua manin i pawlpi upna Lai Siangtho mit hong tawsak hi. Mit a vak ding Jesu in thupha hong pia ta hen. Jesu khatna na koih inla, Lai Siangtho khatna koih lecin na mit hong vak ding hi. Halleluiah. Tua ka cih ngamna khat hong gen ning aw. Tui mangah crusade ka bawl laitakun Sia Suan hong ding sin aw. Sia Suan. Sia Cin Za Suan. A Sia Suan tuamtuam mawmawh ciah min pia i lawh kei leh thei lo vai ve. Nu Siang a hen laitak hi. Crusade ka bawl laitak uh. Tua laitakah hong gumpa hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ko deihtaka crusade bawl in pawlkhatte upa pa Pa Khup bangin hong nawhkhia. Ni khat bang peuhmah hong pai ding khempeuh kong a na pang lian lutsak lo. Tua laitak Sia Suan le a lawm teng Tuimang khua a sang penpen teng hong pai. Khat zan ni a gen a man ahi aw. A sang penpen, Tuimang a sang penpen teng ama khut nuai a om ahi ve. Sia Lian cin, lau kei o maw hong cin. Aw. Nang hong simmawh mah le ko vua ding ci lian ahi ciah ka kha muang mahmah. Halleluiah. Amah pen tua laitaka saka CC te khut nuai na kituiphum khen ve Jesu min tawh. Ai a ngah vel aman tui siangtho duh lai ahi ve. Nam ciauciau lai in tua nam ciauciau tawh hong pai ciah lau ken maw Sia Lian kei om ka hi ci lian ahi ve. Kei tua laitaka hi cia zong pha nai lo neu kiu ke ve. Bang hanga neu hiam cihleh nisima antang e. Gawn cihtaka gawng mit kua kheukhau. Biang kom thekthawk. Mi nong ngai vet lo. Ken zong mi ngaihsun khol lo pah. Ai a khau it sese kei ve. Halleluiah. Kei bel neu mahmah in amau teng pai taptap ciangah bel kilau pian e. Sang thei ngen ngan peuhmah hun maw. Tawm khat hong nam pian hong huang ngaingai leu bel lau luai ve. Sia Lian lau ken maw, ko vom hong simmawh mah le ko vua ding. Tuimang khuaso ko kihtak nei lo ci lian. Tua in bel khamuan nang pe lian ahi ve. Halleluiah. A lau het lo pastor nei na hih manun Pasian hehpihna phat hi. Na khamuan hi ve. Pasian in ompihna, tua Tuimang crusade laitakin ah amah na om in hong khamuan a. Khit tak ciang Pa Kam Cin Thang in ah bang ci hiam cih leh amah tuiphum a lai atpi a sep laitak hi ci ve maw. Sia Lian ci, hoi, UPC thu nong gen lian leng kaikhia ding maw cin. E, Pa Thang hi ei, thu na ngai inla UPC kong cih lian leng kaikhia o. UPC kong cih kei a Lai Siangtho, Lai Siangtho kong cih leh hoih tak na ngai o, ci a kivaikak kei o. Kal khat khit tak ciangah hun khenna gen ni ei ci lian. Hun khenna gen ding tak ciang Pa Thang Kam Cin Thang pen hi a Pa Kam Ngaihte in bangkua lai na kalkak khat tu lian ahi ve bangkua. Pa Kam Ngaih bel amah lusu zel in na ngai zel in o tel bilbel. Tu dong zong lusu lai ta ba tu bel haksi set sa ba Topan tu bang sak thai. Pa Kam Ngaih pen kia dei simmawh thei lo ka inntekpite hi. Tua leh hun khenna gento gento in Adam khang pana paito paito in Mosi khang ciangah bel Sia Cin Kap Thang bel a lungmuang lai e. Pentecost lam paito tak ciang bel e ca bangkua kalkak pen. Ci zel, hong en zel, tai khe dekdek zel, hong en zel, tai khe dekdek zel e. Ken bel mu gige. Tua leh a Jesu min tawh tuiphumna thu ka gen taktak ciang a khe hi lam kang zel in pusuak dekdek zel. Ai a Jesu min tawh ka gen hanga UPC cih gen lo kai tak ciang tai khe thei lo ve. Ko ka kiciamna uh pen UPC cih kong gen leng kai khe ni lian ai cia maw. Lai Siangtho kong gen leng na ngai ding, UPC kong gen leng kai khe ding cih kiciamna nei kei ciang maw. Amah zong tai khe thei lo, kai khe thei lo ai. Tua leh ka man tak ciang pai phei Pa Lian thupi ka sak a, Sia Lian, Jesu min tawh tuiphumna na gen hang ken Lai Siangtho thak maw thum vei vilvel lumlet khin mu vet lo ka hi ci. Aw, na kha mit kihong nai lo nong pai leh en khawm nia ci, en khawm lian. Mun thum tak ka lah lian leh khat vei sim a lungkim lo. A mit hong nuai sim kik, a mit hong nuai sim kik. Ha, om takpi lo maw ci ai. Topa hehpihna ka phat hi. Tua hi ciang Lai Siangtho pen thum vei bang na sim kei leh kitel lo ahi aw. Khat vei simna tawh kitel lo ahi. Na lunglut kei leh kitel lo ahi. Tua mah bang thunget mawkmawk Topa nong pia lo ahi. Lungsim takpi tawh thu na nget tak ciang khanlawhna pai pan ding ahi. Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitaka biakinn pha mawkmawk a lungnuam nai lote leh lungsim a pia zo nai lote leh nop a sa nai lote na piak theihna ding Jesu hong tatkhiatna thu ngaihsun lecin tua nong pia zosak ding hi. Halleluiah. A pia zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua leh bangci nget ding khat veivei i thunget ding khawng thei lo thei hi hang. I nget ding theih masak kisam hi ci. I kisap lam kitheih masak zong kisam lai hi ci. Khat veivei i kisap nangawn thei lo lai ve. Lai hong kihel in na dot ding om hia cin. Kuamah pau lo. Thei maw cin. Kuamah la dawng tuan lo. I sanggam laitu siate cih dan a, a bangci ngelhngalh na hi vua, thei la ci lo, thei lo la ci lo, dot ding la nei lo ci. Khat ding to, sia, Thei ci leng hong dong kha lecin theih loh ding lau a cih dan. Tel cin hong dong le koi pen hiam na tel ci la gen ding theih nawn lo ahih tak ciang. Tel la ci ngam lo, theih lo la theih nawn lo hi ta hi ta, a dot ding om vet lo ta hi ve. Tua bang dan a i thunget ding nangawn i theih lo hun om a. Tua tak ciang kam tuam pau tawh pai ni cih tua hi. Halleluiah. Ahi hang i nget ding bang hiam cih leh khanlawhna hi masa hi. Eima pumpi mahmah khanlawhna kisam a, tua khanlawhna cih Kha Siangtho hong om tak ciang bang thupha ngah ding, a nuai en suk dih ni guai, mawk gengen kei ni, a bawng gen hong sak kha ni uh ci. Mate lian 5 neu 3na bang ci a, "Blessed are the poor in the spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Kha lamah a zawngte in ci a, bangmah nei lote in thupha ngah ding hi. Ei kha lamah zawng i hih lam i theih lohpi mate hau kisa lua. Um peuh la gupna hong kingah zo ci liuliau, um kha muang mahmah. Ai, ei a hawmpi hih lam nong kithei lo. A hawm na hih lam na kitheih ciang thupha ngah ni teh ci pan hi vo. Halleluiah. Tunin kam tuam a pau nai lo teng a hawm na hi uh. A hawm na hi uh. A hawm na hih lam na kitheih kei vua le hong gen ka hi tuna, tunin a dim dingin Topan thupha hong pia ta hen. A hawm nangawn i kitheih lohna pen a lauhuai penpen dinmun hi. Nei lo napi in hauh gamtat nuam cihte pawl na ne. Kei Pasian hehpihna tawh ka innkuan sung vua kei bel cilin ka lawmnu bel Pasian hehpihna tawh hauhna zat siam ahi van. Tun ka neih nai lo hangah longchin bang a deih ta hi ve man. Longchin cih pen Zangkong teng 3000 4000 man hi ven, bang ci ding, kei a dia vantung a man tawh kibang hi ven. Ai a man deih ta hi cia thu na ngen o ci ta mai ka hi ve. Tua thungen lo dang om nawn lopi, kei a dia olsam lopi tua. Amah la sum lo hi zenzen lo. A kei la sipuai ta mai peuhmah lo koi ci ding ua, Pasian in vantung pan hong khiat val le la hong kitam ding a maw. Khatvei ka lawmnu in ah, ka tapa khualpu tan 10 hong cia pah ta nih kong thum hong in ah, phone tek nih val mante leisak o hong ci ziau ahi ve. A le ziau bawi ci ahi ve. Ka tapa mumung hong ong leuleu in bata khat kong thum thua leuleu in, tan 10 hong te bel phone kisam ahi maw. Leisak o ci ziau leuleu. Lawm, i kha sum tua cin la a bei zah tuat dih ve ci ta mai ka hi. Ai ang bel ka lawmnu'n kei hau hong sa mahmah hi, Pasian hehpihna pha ding. Halleluiah. Bang hang hau hong sa hiam cih leh a om nai lo pan kipan khia ni a ciang ding maw kai ciang a. A om nai lo a kipanin tun bawda sawng khawng kipan gawp kai ciang man a hau hong sa e. Sel sim khawng a nei ding a man hong sa. Lamdang sa ngei kei zazen. Aw, ka lawmnu nangawn in tua zah hau ding hong um mai ve maw ci kai ve. Ka phawk khat te tim biakinn lam lai a lawmten bangzah ne sim diam hong ci in. Teng 370 pawl pan teng 700 a bei ding khat lamkhia ci bel lamdangpi mah tawh. Ka nek simsang saih zaw leng kilawm ahi ve tua pen. Aina, nek simsang bel kisai zaw ding ahi ve taktak a. Tu laitak ken inn nei nai lo ka ci a saih mah hi lel kai ve maw. Ka lawmnu nung tua dan a hau ding hong um mawkmawk lamdang sa. Pasian in la khatvei ciang hausak ngei ngen ta ci lel. Ai a thei lo khat om ahi ve. Kha lam a hau kai tak ciang Topan thupha hong pia hi, Topa minthanna tang ta hen. Tua ka hauhna bang ka lungsim nopna pen ka hauhna hi. Halleluiah. Pasian sungah ka lungdamna pen hauhna lianpen na hi hi. Topa sungah ka cidamna pen hauhna lianpen na hi hi. Halleluiah. Nang zong na hauhna lianpen pen Topa na phawkna hi, Topan thupha hong pia ta hen. Hih taka te bel khat veivei kizawngsak kong san na pua na kiang uh kong pai ciang nuamsa lo hi ing hi. Bang hang hiam cih leh nuam ka sak loh pen America kong tun tak ciang ka zak masak penpen ka bill uh, ka bill uh mai, bill sapi tak na na nei nai ve uh. Ai ang tua bill sapi tak a neiten teng 3000, 5000 man innte nei na hih manun Pasian hehpihna phatin. Teng 500 man mawtawte hawl na hih manun Pasian hehpihna phatin. Na theih loh kal ah a haute hi uh teh, Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nang a dia bill a sah mah bangin Jesu a ding bill a sahpih a pia zo ding Topan thupha hong pia ta hen. Ei, amen ging pian ei, Topa hehpihna phat ing ei. Tun bel amen na cih pampam na lam pampam a, den ciang na piakkhiat ciang a tawm ngelngel le Topa nong thei dei maw? Kei zong ka ngah khempeuh kei a dia zang hi lo ping, Pasian gam a dia zang ka hi ve, na piak bel le khial vet lo ding. Tui mang sanggamte bang ken it mahmah, mawtaw bang leisak dan na lamen pianpian e. Hong leisak dekdek ta uh hi, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua pen kei a hi lo, Pasian na leisak uh ahi ve. Ai a zang kei di se ahi ve. Mission lamah sep ding tampi tak ve. Topan thupha hong pia ta hen. O le, guai ka pau khelh leng maisak vo. Ai Pasian hong pausak ve kha mai de aw. Kei kiging lo a pau pangpang thei zel ka cia khat veivei mi nong tel khial thei e. Ai ang Topa deih peuh na hi mai thei e. Hai le, a nuai tuak suk leuleu dih ni ei le guai. Thungetna kuan na na nei masa pen hiam cih leh Pentecost ni a tun ma-in sawltakte na na nei masa pen a, tua takah revival na kia masa pen hi. Topan minthanna tang ta hen. Revival a mawk kiat hia leh ni bangzah ngak, bang hi uh, tu maimai maw, an ne a tutu maw le, an bekbek thunthun maw le, bang hi, an ne ci lo, thu ngen ci hi. Tua le bang hanga thunget hat uh hia leh, a kimah Judah mite siampite lau lo mahmah uh ei tak cia thunget hat uh ei ve. Ei zong i haksat mahmah cia thunget hat se ei ve maw. I mah lo maw mate, na bil uh a tam mahmah tak ciang khukdin a thu ngen hi ve uh cin, na bilte uh a bei tak ciang dinsan thu ngen na hi ve uh. Inn man teng mawtaw man teng a sian tak ciang thunget kul nawn lo hi ta hi ve. Tua lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pasian na mangngilh dinga le hauhna tawh Pasian na mangngilh dinga, zawnna tawh Pasian na phawk ding le na khantawnin zawng zaw mai o. Ka khial kha dia. Mihaupa in bang ci, hell sung a tun takteh, la kik thei hi leng Lazarus danin ka neu tunga kipan meimah gilo tawh ka sih dong a dim hi-in Abraham ang a tung hi ta zen ho leng ci ngeungau sa mi sanggamte. Khel thei nawn lo hi. A nuntak sungin hau mahmah hi. Pasian a ding zang lo hi. A kong gei-a thu-umpa zong kin lo hi. A hiang thu-umpa vantung gam hong tungin amah hell a tun tak ciang nakpi takin sik a, ka sanggam ngate om lai, hehpihna tawh va hilhsak ve, va hih lai mun hong tun loh nang ci ngeungau hi sanggamte. A tuah ciang thei pana, a tuah man thei lo hi. Ei teng zong hell tung ding kituat sin uh kuan na ngam uh dia. Hell kuaman ciam nai lo, lau na mel thei nai lo cianga Pasian thu zong hat lo. A man na le vantung gam a nopna ci zong kuaman va ciam thei nai lo cianga uk na mel thei lo. Mi biakinn a pai man a pai pong maw. Tunin kha khatin dollar 3000 na lawh nadingin zingsang nai 7 in na thu a, nitak nai 7 in na ciah a, a hun lap loh ding na lau mahmah manlang takin na pai hi. Tua 3000 sanga a manpha zaw suang manpha namkim tawh kilam innpi a luah ding tu laitak a thalawh bangin kituat lecin Pasian kiangah piak loh nading thu om peuhmah lo hi. Biakinn pai loh nading thu om lo hi. Thu nget loh nading thu om lo hi. Pasian phat loh nang thu om lo hi. Ni 10 sung thu a ngen teuteu, a ngen teuteute sawltakte tung khanlawhna nasia tunga, tua khanlawhna hangin hangsanna a tung uh a tung hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Hai le Paul le Silas en kik leuleu dih ni, koi ciang na tung hiam thei lo. Nia, Paul le Silas te amaute zong thong sungah om laitakin a tu hi cia tu hia? Pasian Kha Siangtho tawh kidem ahih manin, gen nop vanvanna lungsim vuah dim ahih manin thong sung nangawn aw gen ta uh hi. Gen bek hong piang nawn lo. Hai le Silas in kithawi o, Pasian phat ni ei. Phatna langsan, kamtuam langsan, ei bang a livai tak ciang thonginn kiling hi. Topa minthanna tang ta hen. Ei teng zong i lam neihneih tak ciang hi hong lam leilei hi ven maw. Ei ang hi a lam bang hi lo, a thonginn kiling hi ciang. Zin ling bangin kiling. Tua ciang thong kongcingpa nak lau lua, amah le amah kithah sawm lian. Sawltak Paul in, "Ei, kongcingpa, kithat kei ung. Hiah om ung ei, kuamah taikhia kei ung ei," cih tak cianga thong kongcingpa Paul-te khephungah bok lianin, "Na Pasian uh a man Pasian hi." A inn a ciahpih lianin, a inn uh tun tak ciang bang ci, amau tung lungdamna thu gen, a innkuan un Jesu minin kituiphum hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin sawltak Paul-te bangin ei zong thu ngen leng Pasian in nang sem lo ding hiam? Hong sem lo mahmah ding hi, sanggamte aw. Thonginn a kiloksak i Topa vangliatna Kha Siangtho hi. Sawltakte tungah Kha Siangtho a tungsak vangliatna hi, Pasian vangliatna mah hi. Cornelius a nunung pen hong gen nuam ing ei. Cornelius te tangthu pen nakpi tak ka lungsim hong sukha mahmah hi. Amah pen Gentile minam hi. Gentile minam hi napi in Pasian thu a lunggulh mahmah, Italy galkap mangpipa kici. Galkap mang hi a, Gentile minamte hi a, a yang tua laitak Judah mite ding Pasian hong pai cin a gen hang, aman deihtakin Pasian thu na lunggulh a, thu ngenin ni li sung antangin thu na ngen. Ei Pasian thu i ukna tawh ni li sung an i tang nai na le. Kha Siangtho a ngah nai lote, kamtuam a pau nai lote na lunggulh mahmah na. Lunggulhna tawh thu na ngen na. Cornelius te innkuan in nak lunggulh lua kisa in amah bek hi loin a naihuai sanggam le naute na kaikhawm a, thu ngen tenten in om tak ciang vantung mi na kiangah pai in ah bang ci, Cornelius, na thungetna Pasian in hong za hi. Mizawngte na huhna Pasian in hong za hi. Mi na panpihnate Pasian in hong thei hi. Tua ahih man na thungetna hong za hi. Nangmah thuman hong hilh dingin Joppa khua pai inla, Peter kici khat samsak in, a nasemte thum paisak pa tomin hong gen ta ning. Nasemte hong pai lian, Joppa kicihna maw, Judah mite kiangah Gentile te hong pai ding, a inn sungah lut thei lo cih pen amau upadi a omsa hi. Gentile te kiang Judah te pai thei lo, Judah te kiang Gentile te pai thei lo thu hi a. A yang tua hun laitak man Peter zu in thungetna na na nei, antang thungen takteh puanpak na kilang lianin, Peter aw, tho inla ne in a cin. Topa, siang lote ken ne kei. Siang ka cihte siang ci ken, siang lo ci ken. Ne in ka cihte tho inla ne in cin. A yang tua laitakin inn nuai pan hong kisam lian a, kisap takteh, hihte kuate hiam, Gentile mi thum in hong sap takteh, tuate pai inla zui in, hih hi a khiatna. Halleluiah. A sate tho a nek ding cih pen a gawh ding om lo ding hi, sanggamte mangmuhna hi. A yang tua khiatna in Gentile te kiang lungdamna thu kigen ding a, Judah mite le Gentile mite kha sungah pumkhat suakta cih nopna hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu sihna hangin ei Gentile te hong Pasian neite ahih manin, Pasian neite i suahna hangin Topa phat ding hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong si kei leh eite Gentile te hiam, Pasian nei lote hiam, lametna nei lote hiam. A yang Jesu hong sihna hangin nang le kei Pasian tate suak thei a, Gentile mite Pasian tate suah tak ciang Israel mite tawh kilamdanna om nawn lo Pasian tate hi vek ta hiam. Ama thuciamna khutnuai a omte hi ta hiam. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua puanpakpi etsakna pen Kha Siangtho hi a, tua sa siang lo, siang lote Judah mi le Gentile le etsakna na hi hi. A vekpi in puanpak sung om khawm a, tua mah man kha sungah mi kideidanna om lo pumkhatte hi hang a, nang zong tunin thu na nget leh na tungah Kha Siangtho hong tung thei. Cornelius in na pan hi, sanggamte aw. Ka lungkhamna khat hong gen dih ning. Pastor ten thu kong gen uh takteh, bangte a tha ngah thei na uh hiam cih leh, Jesu in cina damsak hi i cih khawng a tha ngah mahmah na hi ve uh maw? Aina, missionary tua pan nasepna vangliatna om hi cih khawng tha ngah mahmah hi ve. Sia Michael, hehpihna tawh nong ding thei dia. Sia Michael tawh ni 39 kikhawl. A ni 39 ni amau kali vuah tai kei cian lai ni 40. Koi ah, phualpi ah. Hong thei mahmah hi ve. Tua laitak a Nu Dim in ah an hong tai ah i ciah kizom suak uh hi ve. Nak thei luai mai. Kha mite na taih uh le ngah ziau le li hi guai. Sia Michael pen tua laitak a tangval a thasang a mel hoih hi na. A thugen bel na zak mang dan uh hi, Topan zang hi. Ko kikhawl in ah. Tua le Pa Go in ah Dim na upa. Pa Go in an hong taih nuam ing no gospel teng. A yang in an in a huan lo ka tette, ya ka sanggamnu in an sa yang taih hen cin. Dim in an hong taih hi ve. Tua laitak Dim bel ka mu bel gol mu peuhmah, kei sang a sang zaw dan a mu e. Tun bel kei sang na neu zaw e. Kei tua lai neu kiukeu, na mah bel hoih peuhmah tua laitak. Tu zong a sia ka cih nai lo maw. An hong taih, kei tawh Piangno tawh Sia Michael tawh an sia Dim in an hong taih na. Ko zong tu ngeingai sam in. Tua ciang ken pen ka nek ma Sia Michael, Dim pia in bak khat, tua ciang Sia Michael bak khat pia in. Sia Michael in bang ci hiam, nang na pil khong ciang ci se. Halleluiah. A man na le Dim, Nu Dim, man mate. Ken thei lai. Tua an kitaih zawh ciang ko a kizopna thei nawn lo mang kiteng suak ahi ve. Halleluiah. Pasian nasemte peuh panpih mawkmawk leng hoih hi ei. Tun a tate uh hi neu a mel hoih thei lua kisai ven henan tang uh ia. A mel uh lak hoih, a thau la gol, model lai. Theuteu bang tu tung khatna ngai ve, bang a ia khatna ken gen thei keng, oi nomau ngaihsun vo. Tangvalten kat dan siam leu cin maw. Amaute pawl na neh volleyball hun piak zek kul, ip sung zong sawk zek kul. Thatang zong piak zek kul hi. Tua lo hong ngai ing ci ziau tawh ngah lo ve, ngah lo ve. A tawm pen kum khat peuhmah na bei a kul hi. Halleluiah. Tua bang a hoihte pak lo bang i lawh ziauziau theih takin mate. Ei, tampi nei ke. Kilo ziauziau thei lo i sanggam tawh. Zo nungakten zong maw, ei, Zomite mah na tenpih leu cin na kitawt huang ma mong ma lo hi ei. Minam dang na nei leu cin hong ciahsan vingveng ding, khitui luang ang koih ding, meigong i ziau. Tua ciang gen ni, tam gen nawn kei ni. Tua lai-a Pasian thupha hong pia in. Tun ka kikholhpih teng masa hi a, hong om zel in a, a dang bang gen to lai leng gen ding tam ei. Sia Kham hong ding sin aw, hehpihna tawh. Sia Kham pen amah sumbawl, sang sia khit tak sia sumbawl Pasian a it mahmah hi in a, a inn vua ni 40 a lum ka hi ve. Nu Don a lo kuan ciang zui lengleng zel in ka sep thei bangbang sem in. Tua ciah ciah kik zel ka khua vua ka ciah leh zan tam loin kileh ka hi ve. Kilen thalmual a giak phei kik. Phaiza kha kia cin, phaiza va tai phen zan kikhop khit ciah ciah phei thalthal thalmual a inn banga. Lamna ka ngaihsut kikkik tak ciah tua taka ni 40 Topa in hong zawhpih mana nasepna khempeuh Topa in gualzawhpih ahi ve. Sia Nang Pau, Sia Nang Cin Lian, Sial Donte unau teng tawh ko Sia Kham ten a ni 30 omkhawm in. Ni 30 khit ciang ka lawm tengin hong ciahsan in kei ciah thei lo om suak, Sia Khamte innkuan suak ka hi ve tua. Sia Khamte innkuan ka suah tak ciang Nu Don nungzui langlang zel in, a lo khawh ciang a khawhpih zel in, tua tak ciang a bang a mehkhau khawng zasan khawng a lawh ciang lo zel in ciah langlang zel in. Tua lai neu mahmah lel kai ciang a phamawh sa lo ta bang dan a hong keukeu lele. Ka kha tentan a pen thalmual na hi ahi ve. Tua ciang phaiza tawh maw. Tua bang dan Topa in hong ompihna. Hiah mi masa teng ka muh tak ciang tha ngai. Kei bang ka mel a neu hang, hua upa teng tawh ka khial ciang papi lam na hi zanzan. Halleluiah. Khat veivei tangval kisa deuh deuh kei. Topa in hong ompih ciang a maw. A hiang ka sam ka et tak ciang upat lam thei, ka tate ka et tak ciang kei sang sang zaw ta maw. A lai sai Topa hoih ei a ci, Topa minthanna tang ta hen. Hai le tun tua teng pen Pasian tawh i kipiak mana Topa hi, hoihna i muhna hi na. Tua in a khatlawhna a bul panin tawm khat kong la kik ding a, tua tak ciang hun tawm nang hi ding hi. Ei khatlawhna hong tun masak ma in a sawltakte tung khatna, khatlawhna na tung masa a, thungetna loin khatlawhna tung lo hi, a theisiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Sawltakte ni 10 vilvel thu a nget tak ciangin khatlawhna hong tung a, khatlawhna tun nak a leh lau loin Pasian gup ngam hi, Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tunin Pasian na gup ngam nai kei leh bel na khatlawhna man nai lo hi ei. Tua Pentecost kha in hong man nai lo hi kha ding hi. Sia Hau Thang la phuah banga ko zong UPC ka suah vua le ka sanggam unau sung pana sing dang tang lian ka hi ve. Kei tu laitak Pasian hehpihna tawh ka sanggam ute naute kiang pai leng, hua Doctor Lian Muan Kimte, Doctor Nang Sawm Piangte, Doctor Pau Kamte, Doctor Thang Gel Sumte, Doctor Vive tam peuhmah ve, ABC le Tuiphum ah. A kei hi takah, kei kia tang ciak. A hiang Pasian in hong ompih, Topa minthanna tang ta hen. Thungetna hat i tak cianga, thungetna tawh pang i ciang, i biak Pasian theitel i tak ciang tua in hong hangsak na hi zaw hi. Thu na ngen in na ngen taitai Jesu itna na ngaihsut lecin, tua Jesu itna na lungtang a ngom taktak ciang a kiang pan taikhia thei lo ding hi teh. Halleluiah. Ka lawm ngaih cin lai khat kong gen teh. Ka tan ko lai a lawm ngai de pe. Pasian thu bel hat mahmah tua lai a maw. Tan 5 kipan kei piangthak kai ve. Piangthak in a. Tua leh lawm ngai kai tak ciang ka lawmnu ka muh theih nadinga nitak thunget phuan sia kai ve. Nitak thunget ka phuat tak ciang ka lawmnu zong pai thei ahih cianga, ken tua pen a ciah ciang ken khat tautau kei. Khuamial kawma khat a inn sungah lut ngam vet lo kizak ta lai mahmah i ciam aw. A eng a nung ka zuih khiankhian a khuamial kawma, aw, koikoi na mai hong det ni a ci a dat mi a tangpha lo ka det kiaukiau khong pen ka tha ngah mahmah lai zang kai ve. Khuamial ta le a nungzui nuam pong hi ei. Ai na le no zong hi tek di veu cin maw, na sin vua le maw. Kibuaipih ngam, kisihpih ngam, zan ngaihsun kha leng ihmu nawn lo lian. Ngai lo mahmah i tak ciangin i ngaihluatna tawh hong pai ding bang sa kha liangin i khut bang hi cih zawzen lang lum peuhmah lo. Jesu tua zan ngaihsun ta ngiat leng maw, kuan nusia zo ding, zo ding Pasian thupha hong piak loh phamawh hi. A ngaihsun zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jonathan Edwards a kici, 1720 pan 1743 kalah America gamah khanlawhna tung masa pen in, tua pan zong khanlawhna a tun nadingin a phu a kha tampi tak na pia a, veina lianpi na nei a, nakpi tak thungetna na nei a, America gamah 1720 kumin khanlawhna hong tung masa hi. A nih veina khanlawhna pi cina Finney, George Finney, Charles Finney, George Finney a pa hi na, Charles Finney pen a tapa hi na. Tuate hun laitak a nih veina khanlawhpi na cin 1800 khit cin hong tung leuleu a, America gam a lokpi tua gel na hi hi. Halleluiah. Tua ciang a thum veina khanlawhna cin 1900 khit tak ciang tung pen Pentecostal khanlawhna hong hi a, eite i muhkhiatna tua na hi hi. Khanlawhna loin Pasian thu kimu lo hi. Khanlawhna loin gam khantohna om lo hi. Khanlawhna loin innsuang khantohna om lo hi. Khanlawhna loin pumpi khantohna om thei lo hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Khanlawhna nei kim tek ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khanlawhna om tak ciang zong gam khangto a, khanlawhna a man a om tak ciang kiphalna om hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Kei tu ciang nong khualzin nuamsa. Ka zi ka ta ngai lo hi lo. Pasian tawh kiholh nuamsa. Halleluiah. Khat veivei i lungleng sa mai aw, guai nong theihpih lo uang maw? A lungleng ka cih ciang Sia Khup bang hehpih zawze ning. Thu ngetsak dih vo guai. Kuamah la kikop thei om kei na. A zi a tate zong ngaklah peuhmah in. Sangpite, khualpute bawl bang, Mangkam nak siam luai mai. Hong tung le bel Mangkam bekbek hong zang dih lian. A inn va va hawh le amau gel kio le Mangkam bekbek. Ei tawh kio tak ciang ei kam hong hong pan uh hi. Mangkam in va pan khau nuamsa lua uh hi mai. Sia Khup hi a, ama sang hong Mangkam siam zaw ta in tia tate. Topa thupha pia hi. Va hawh leng hong pom phei pa le, Pa Lian, nang hawh mawk ken hong ngai lua a ci maw. Sangpi ne. A pa tawh kikhawl ngei ka cia, taten zong ngai, a pan zong hong ngai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khat veivei naupangte en leng maw, a paten hong ngai phat kei le taten hong ngai lo hi. A nuten hong ngai phat kei le taten hong ngai lo lel hi. Inn khawng va hawh dih hong nget gualgual a le va nuten hong ngai pha lo cihna hi ve. Na um un a tua pen. Hong ngaite ni thu na gengen a ci a, taten na thei ni pai tak ciang ngai pah lian ahi ve. Tua hi ciang ka cih nopna bang ciang, Pasian suak khanlawhna i neih tak ciang Pasian ki-it a, Pasian suak khanlawhna man i neih tak ciangin ah Kha Siangtho in bang hong phawksak hiam khatna, mawh nei mi i hih lam hong phawksak hi. Bangmah nei lo i hih lam hong phawksak hi. Nopsakna deih kisam lua cih pen hong theisak hi. Kha mangthang veina hong pia hi. Halleluiah. Kei kha ka ngah cilin kha mangthang veina nei lua ka hih manin ah ka tan ngah lai-in ka pa kiang, Pa aw, en o, 1985 ciang maw, Jesu hong pai ding, tun sang ka kang, kine man kenteh Pasian na sem ning ka ci leh lian hi nai lo ve hong ci ahi ve. Kei tua lai-ah Pasian na na sep sawm. Ka pa ni nai lo lian, nang neu lo lai mi in ci e. Pilna na nei kei leh thu na gen a min hong sang lo ding in ci e. Ka pa thu ka manman a sang kah toto, kah toto leuleu. Tan 10 tun tak cianga kum masa pen khanlawhna hong tung mawk ahih cianga December kha tak ciang ka pai le paisuak kha. Tua tak cianga 85, 86 kum sang kah leuleu, kum nihna phi sam e. Pasian in hong lawn tak ciang kiom thei peuhmah lo, kha mangthang veina bel khitui a luang kelhkelh, ka neu tunga kipan kia khitui a luang kai. Tua le 86 kum pheksa lai uan khipet a leng khisuak lian. Ka len khiat le hia Sia Khamte na tentan ni 40 sung sin pah. Tua ciang Pa Cin tawh tuak suk Sawbua lamah Kawlpi lamah Sia Michael tawh Kawlpi ah ni 40 kikhawl. Kei aw sin kawikawi pawl kei aw. Sia Khamte na ni 40 tentan zo. Kawlpi ah Sia Uan Chian Pau in ah ni 40 tentan zo kei. Sia Michael ten 39 ciang taisan ahi maw. Ka li vua lam taisan ahi na le Sia Michael. Man mah mate piangno tawh. Kei na cian lai. Tua laitak ka gilna santen vei. A yang tua pipi a Sawbua lam paito sai khat a hoih khol lo a kiphuap phop khat pua. Siavuan Chian Pau inn pana lansong lamah khe siau suk teuteu, kuamah lang don lo, ken la kuamah don lo. Ken Jesu bek en. Sawbua pai leng koici pai ding ci, lansong pan pai suksuk in la vei lamah pai suak in. Tua tawh pai kei ve. Mawtaw zui in cihte lo. Pai suksuk in la lansong pan vei lam lui zui suak in i ci au. Tua le vei lam zui suaksuak leng koici ding. Tua pan paipai lecin khua khatah Chian Tai Zi cihna signboard na om in cin, tua lam zui suak leuleu lecin ci maw, aw hi ei lecin pah lel. Sakhan zi maw. Kei zong tua upna tawh paisuk pah, zingsang kithawi ka bek teng puah. Hai. Pai teuteu lansong ka tun tak ciang vei lam ci tak ciang. Vei lam. Pai, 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 Cikung ka tun tak cianga sakhan zi cihna signboard na om in, hih ci pai, hih ci pai kik hi ven maw. Aw, hi a tak ci ei ci tua. Zui ci, taka zui pai, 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 pai lam. Kei kia pai, pai, ka gil a nat tak ciang lam pial pah. Pai zel, pai zel. Na a nuai tung kai ve ni khat sung. Na a nuai ka tun tak ciang Sia Lian Thangte in a lumna hong awl lian in amau inn pualam lum in kei inn sungah hong lumsak ahi ve. A zing ciang tai to leuleu, khe to siau to to to, siau to to to. Sawbua ka tun mah tua leisan tengah setbing tawh mi khat hong pai in, kei lam kiu a na tu khi khe in tawl cih taka tawl, ka gil la kial, ka gil la na. Topa hong huh o, kei si ding. Tua le khat pa in ah nang evangelist na hiam cin, hi keng ci lai thu i theih loh dan maw. En a evangelist ci a full time te bek sa khai tak cia maw. Hi keng ci aw hi maw ciang tai sa ne. Tua pen ka ngaihsut kik tak cia evangelist le hong huh nuam khat om hi ta maw. Topa nong puak pen kei ka kam ka na siam loh mana tan kai ta ve ci kai ve maw. Kamzat kisam ahi aw sanggamte. Hei, Topa ding sang ziauziau le cin Topa thupha pe ding hi. Halleluiah. Tua le Pa Cin tawh kituak to vin lawmpa na om khikhia mah le na dam lo, kei la dam lo. Deihtaka kha na sem, kal khat sung ka sep vua le dam ziau le le. Tua tak ciang vak suaksuak. Topan thupha hong pia in ah lawhcinna tampi tang pia. Pasian khat nan koih leng thudang peuhmah i lungsim ah tang hi lo hi. Pasian khat nan koih leng i zi ding zong vaihawmsak hi tangvalte aw. Nungakte aw, Pasian a ding deihtak ciang ah pasal ding vaihawmsak ding hi. Tua ciang bel gen nawn kei ni. Halleluiah. A nih veina, a thum veina khanlawhna. Tua tak ciang ei tungah tu laitak Tedim gamah 75 kumin khanlawhna hong tunga. Tua khanlawhna in eite Pasian khat i muh theihna 80 kimpawl hong paito a, 81 kum tak ciang Jesu Pasian na mukto in. Tua in tuni ciang hong hen hi, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho tawh ka dim tak ciang kei mimawh ka hih lam hong phawksak den hi. Kei mimawh ka hih lam hong phawksak den hi. Tua mimawh ka hih lam hong phawksak den Kha Siangtho in nisin thu hong ngensak a, tua in kipiak nopna lungsim hong nei a, Pasian a hi ngei cin tel theihna hong pia hi. Tua man tuni ciang hong ka inn ding vaihawm nai lo, pawlpi ka vaihawm ngamna Pasian hang na hi. Halleluiah. Tu laitak inn a nei tampi tak om ding uh teh. Pasian a ding na vaihawmsak na inn vaihawmna tu laitak tamzaw lai ding hi. Kong demna hi kei, Pasian hong ompihna tawh tu ciangin kei a ding ka vaihawmna sang Pasian a ding ka vaihawmna keima muhna tamzaw hi. Pasian in biakinn mun ning lamsak khin hi, tun bawra sawng kipan lai, tua ka inn dingin ai kei. Pasian nasepna hi. Tua man nang zong Pasian a ding pia lecin Topan na tungah thupha hong pia ding a, damna thupha hong pia ding hi, lungnopna thupha hong pia ding hi, nasepna mun mazatna hong pia ding, Topan minthanna tang ta hen. Jesu i ngaihsutna panin ah ukna hong pia ding a, ngaihsut theihna panin thungetna hong pai pan ding a, tua thungetna pan Topa tawh kinaina hong pai ding a, tua kinaina in amah itna hong pai ding a, tua amah itna in amah tungah piakkhiat ngamna, amah tungah piakkhiat ngamna pan khanlawhna, tua khanlawhna in eite hong sukhak tak ciang mawh nei mi i hih lam kitheihna le midang itna hong pai pan hi. Khamangthang itna hong pai pan hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hai le tunin sanggamte, ka tawpna dingin ah Pasian tawh i kipiak dan koici ciang hiam? Tunin mite lam laitak khanlawhna ngah laitak eite khanlawhna i ngah kha hiam? Tua le Pasian taktak kei hong gumpa hong tanpa kia le si taktak hi ci a leh tua a sihna thu i ngaihsun pha hiam? Khatvei lawmte khat dong kai ve. Miau tangvalpa tungah Jesu hong pai a, miaupa tangvalpa in amah le amah gupna ngah ding kitel ahih manin ah, gupna ngah ding a kitel laitak in, Topa aw, Sia Hoih Pa aw ci maw. Sia Hoih Pa aw, vantung gam ka tun theih nading bang kisam lai ka hiam a cih leh, na nu na pa na zahtak in, na na gu kei in, mi zi tawh na mawh kei in, a man lo teci na pang kei in, nga khong gen suk. Tua tangval pan bang ci, ka neu tunga kipan ka zawhsa vive ahi hi. Na neu tunga kipan na zawhsa hi leh khat kicing nuam mahmah ni leh khat kisam lai. Na neihsa khempeuh zuak inla, tua ciang mizawngte pia inla, ka nung hong zui in a cih leh Jesu kiang pan taikhia hi, i theihsa hi. Tua leh tua mihaupa bang hang Jesu kiang pan taikhia? Bang hangin mihaupa Jesu kiang pan taikhia? Tua a thudotpa kua hiam cih telcian lo ahih manin Jesu kiang pan taikhia. A hauhna masuan zaw ahih manin Jesu khatna pia zo lo hi. Jesu khatna pia zo lo ahih manin Jesu zong lungkim lo a, nang kei sangin hauhna khatna koih na hih manin kei zong nang khatna kong koih zo kei hi. Gentehna kong pia ding hi. Mihau khat vantung gam a tun sang phimbil bangah saipi khum leng olsam zaw inteh, ci tawh genteh ziau hi. Hih gentehna kammal le leng, hauhna in vantung gam hong tun lo a, hauhna in Pasian kiang pan gamlatna hong tung zaw hi. Ahi hang ei a hau om nai lo man Pasian hehpihna phat hang. A hau na om uh hia le tu laitak? Leiba vive hi uh tu mata. Aina bil, bil, bil i cih pen leiba hi ve. Tua tawh kidim lai na hi man. Tua teng khengto le mihaute ding tua tak ciang Pasian kimangngilh thei a, hauhna in Pasian hong mangngilhsak thei bang hangin tua Pasian sang tua hauhna kikin zaw ahih manin. Mihau khat, sumbawl siam khat biakinn hong pai in ah, nipi ni-in a van tung leh, oi, tuni-in ka van tung ei ci-in biakpiakna taisan in a van delh a, tua pen Topa lungkim lo hi. Biakpiakna khatna Jesu koih ding Topa in deih hi. I neihsa khempeuh zong Topa hi ci-in ngaihsun leng Topa in eite hong it hi. Amah in a ngaihsun leng a nuntakna hong pia pan a neih khempeuh hong pia hi a, a hiang tua pan hong itna hong it mawkmawk lo in vantung gam i pai ciang leitungah na khempeuh sang a hoih zaw kham innpi hong lamsak zo hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian lam i piaknate tamsak kha thei zel ding. Tam lo hi sanggamte. Amah hong tatkhiatna thu ngaihsun leng tam vet lo hi. Tua manin a tawpna penpen ah tuni-in eima sung tek a khanlawhna om theih nang bang kisam? Thungetna, hong tanpa theihna, ei hong gumpa pen ngaihsutna, a itna thuk taktak a ngaihsutna pen kisam masa penpen ah thungetna loin khanlawhna om lo hi. Nangma sungah khanlawhna om nang bang kisam ahi a leh nangma kipiakna kisam hi. Halleluiah. Mite kipiakna ei tung khanlawhna tung thei lo a, eimah i kipiak tak ciang ei tung khanlawhna hong tung zaw hi. I vekpi in ding dih ni. I vekpi in ding in ah la khat sa leng ka ut a. Tua la i sak khit tak ciang ah thungetna eimah tek kiamna nei leng ka ut hi. Tua ahih man tuni in ah tua la i sak ding pen hih sungah om ven maw, hymn nambat 207. Lawmten na nei kha uh tam, zingsang a hong pia ning ka cih leh mangngilh kha ka hi ciang maw. Sia khutguak masuan ding aw cih pen eimah thalakna eimah mah kitong ta ci-in ah, tua khit tak ciang Topa tuni in nang nong kipia, nang nong kipiak bang kei kong kipia zo kei hi. Tua ahih man tuni in nangmah kiang lam kong kipiak zawh nang, ka lungsim kong piak zawh nang, nang khatna kong koih zawh nangin thupha hong pia in ci-in deihtakin thu ngen leng ka ut hi. Sia khutguak masuan ding maw, Topa mu ding hi bangin ah. 207. Mipi in i theih kei leh a thei teng sa ni maw? A thei lo ten zong keu ni. Sia khut bawng masa. Khut kong masuan ding maw, pang maw, ding hi bang hi. A na ni khat bel zong sem lo, kuak ding bangmah keng lo hi. Si ding a khut kuang masuan in, hong honpa mai mu ing aw. Ama donna ding mi khat zong honpih lo kuak pai ing aw. Si ding kihtak ahi kei in, Topa in hong hon zo ta. Ahi hangin kua pai ding pen ngaihsut ciang sin lung a ta. Ding a khut kuang masuan, oh, halleluiah. Pang mai mu ding aw. Ama donna ding mi khat zong honpih lo kuak pai ding aw. Mawhna sungah mawhvei kum te, mawhvei sang thei leng maw. Vekpi in Topa bia in a deih bangmah nuam si maw. Ding a khut kuang masuan, hong honpa mai mu ding aw. Ama donna ding mi khat zong honpih lo kuak pai ding aw. Hahkat un, ding un misiangte. Sun lai nasep cih takse. Sihna zanin hong ngah pai. Mi ngahna sep theih lai se. Hahkat un, ding un misiangte. Sun lai nasep cih takse. Sihna zanin hong phak mai. Mi ngahna sep theih lai se. Sawn theite, na gen theih kei leh piakkhiatna tawh Topa ding na sem theih na hih manin, tuni pan theih bang pangin thu ngen khawm ni, vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, praise the Lord. Topa Pasian aw, nong itnate kicing ei Pa, nong itna thuk zaw ka telsiamna thupha pia ta in. Aw, nangma tatkhiatna thute Topa ka lungngaih uh takteh bangzah in lian hiam? Topa nangma tatkhiatna lian ciang ka ngaihsun zo kei uh a, aw Topa nong itna ka vei ding ciang ka vei zo kei uh a, a vei zo ding nangman thupha hong pia inla, nong itna thute Topa ka cit zo hong gen inla, kote tawh hong pulak inla na hoihna teng kilangsak ta in. Pa Pasian nangma kiang kong pai uh hi. Na panpihnate kong ngen uh, na kithuahpihna kong ngen uh hi. Halleluiah, Topa khatlawhna, khatlawhna ka kisam uh a, aw mimal khatlawhnate kisam uh ngei. Kha, innkuan khatlawhna sungah na nong sem ding, tuni a genna kammalte khat tek kingaihsutna Topa, nangmah kiang kong pai uh ciang Topa hong guak pai lo a, khat teitei hong tonpih ding, a tonpih zo lote amah bang tun zaw nang thupha nong piakna nangmah tung kong thum uh hi. Cinglo na tate thungetna hong dawng a, thupha nong pia ding upna tawh lungdamna ko in, ka hun ka vai khempeuh lo Topa ka nuntaknate na khut sung kong ap uh Pa Pasian aw. Amen. Hallelujah. Chairman pa kik ni leh. I vekin a nuam na tuni. Praise and worship te na, team te na ding suak lai hen la.